Ini engsel. Nah, itu engsel pintu. Pas. Pas mata lu. Gigitannya kenceng loh. Barangkali belum tahu atas kedatangan saya kemari. Kagak yang nanya. Ya syukur. Syukur. Kalau udah pada tahu mah. Ini teman saya pengen naik. Kan gila emang panggilannya mesti. Ada yang bisa dibanting? Bantu, iya. Begini, sis. Ya, tolong jangan panggil saya sis. Panggilnya? Teteh. Teteh. Gimana? Teteh. Lidah lu, lidah atas nyampur. Iya. Kalau gue teteh. Bisa. Asal jangan berhenti di tengah aja. Teteh, los aja. Bapak mohon maaf jangan dipaksa. Saya kenal bapak ini. Kemarin waktu ada syukuran, dia datang ngambil lempernya. Gitu. Pakai mulutnya. Oh, iya. Iya, kalau nggak salah bapak ini udah nggak bareng istrinya. Soalnya istrinya dicium sampai 3 tahun nggak lepas-lepas, Pak. Lu turunan toke. Abis jadi nganten. Oh. Gua kan nafsu. Oh. Bini gua cium 3 hari ke rumah sakit, Pi. Emang apa? Sempoak, sempoak doubling. Tajam amat. Jadi tujuan saya ke sini. Saya sudah tahu. Bisakah saya bisa menjadi karir saya lebih tinggi? Dan ini teman saya pengen naik pangkat. Wah, mabok. Dut. Jangan sampai Satu-satu, satu-satu, Pi. Lentar lu. Jangan napas, jangan napas. Jangan napas, Li. Manjur kagak, mampus gua. Maaf, Bapak. Mengganggu konsentrasi saya. Tolong mingkem, mingkem. Mingkem, lu disuruh mingkem. Biar nggak ganggu Ini konsentrasi. kira-kira nih dukun kalau gua matiin dihukum nggak, Pi? Maksudnya apa yang dia minta kita ikutin aja. Bacot begini kagak bisa mingkem, Pi. Ya kalau lu kagak bisa mingkem, kalau lu nggak bisa mingkem tutupin sama Coba, triplek. coba kalau lu mingkem, mingkem, mingkem. Tutupin sama triplek. Coba mingkem. Tuh, rata. Kalau gua mingkem kayak keong diubek. Keong diubek mabok dong. Anda lahir tahun berapa? Tahun 59. 59. Anda ulang tahun tanggal berapa? Tanggal 17. Lu mah hajatan, Pi. Ini dia nanya. Anda lahir tahun? 17. Berarti sekarang usia Anda berapa? 61. 61. Anda karirnya akan sukses di usia Anda ke-63 tahun. Iya, alhamdulillah. Tapi sepertinya saya lihat umur 62 Anda sudah tidak ada. Pulang, Pi, ah, pulang, ah. Ini pulang, Pi, pulang, Pi. Bilang aja umur segitu ke kober gitu. Pakai Maksud dibilang saya, ada. Anda tidak ada lagi kesulitan. Oh, Karena nggak Anda ada. mau jadi orang kaya. Jangan tersinggung. Ya. Enggak, gue pulang aja. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Lu tanya sekarang. Kamu? Ini teman saya. Jangan deket-deket flashnya, Bu. Saya bisa tahu. Ngeri pecah. Pasti ibu kamu perempuan kan? Enggak. Banci awalnya, Mak. Datang lagi si Mudeng. Waduh. Iya. Itu topinya apa nggak miring ya? Baru sampai. Ini tadi. Lah, ini inian. Ini buat Pak Dukun Buat gantungan. Ini gantungan itu di engsel pintu. Nih. Nah, ini engsel. Nah. Itu engsel pintu. Pas. Pas mata lu. Gigitannya kenceng loh. Barangkali belum tahu atas kedatangan saya kemari. Kagak yang nanya. Ya syukur. Syukur. Kalau udah pada tahu mah. Ini teman saya pengen naik pangkat, teman saya pengen naik pangkat. Ngomong Li, Li. Enggak. Goyang banget. Dia asisten. Jadi Tuh kan. Pano, orangnya no. Lu ngomong apa tadi? Teman saya mau ngomong. Oh. Boleh nggak gitu? Boleh nggak? Pergi gua kagak tuh. Jadi begini, jadi kemari mau nanya-nanya. Iya, maksud saya seorang ansip pengen naik pangkat gitu, Pak Dukun. Hah? Pengen naik gaji? Naik pangkat, salah. Pangkat. Sekarang berapa duit gajinya emang? Ya, Ansip. ansip gajinya ya 2 jutaan. Hah? 2 juta. Berapa duit? 2 juta. Gajinya? Full banget dah. Kata 2 juta masih nanya aja. Bayar kagak lu. Mumpung bapak-bapak pada kumpul di sini, Ya. saya akan panggil. Tukang es di mana aja ada. Masuk. Ayo bapak-bapak, mumpung lagi rame, lagi kumpul, yuk beli dulu yuk. Waduh. Ada yang dagang ketan. Ketan, ketan. Beli, Pak. Nasi uduknya tinggal dua tanding. Makanan apa itu? Enak tuh. Ketan Apaan yang apaan sih? ditunjuk? Ketan tuh enak tuh. Nih, ini. Ini makanannya di sini. Ketannya di atas. Ini ketannya berapa satu? Buat abang gratis aja deh. Nasi uduknya tinggal dua tanding. Mau nggak, sini aku suapin kalau mau. Jangan begitu ah. Aduh duh. Aduh duh. Oh, ngikut. Datangan saya ke sini, Pak Dukun, saya mau bilang kalau rumah saya tuh angker, banyak setannya. Pak Dukun, Pak Dukun, Pak. Iya. Barangkali ada yang perlu ditanyakan, coba. Iya. Siapa namanya? Opi, Pak Opi. Sampi. Bukan Sampi. Pak Opi. Pak Opi. Nah itu. Mau dijelaskan apa? Ya. Rumah saya angker, Pak Dukun. Angker, banyak setan. Rumah. Ya. Rumah. Banyak setannya. Ya. Itu sebenarnya mengenai personal, ya rumahnya itu warisan apa punya sendiri? Rumahnya itu warisan dari orang tua. Surat-suratnya atas nama siapa? Jadi kayak mau jual rumah, Bu. Ini kan soal rumah. Iya. Rumahnya atas nama saya sekarang, dulu atas nama orang tua saya. Ya. Sekarang atas nama saya. Nah itu rumah angker. Mau Ya. jualnya berapa sebenarnya? Rumah. Ini makelar apa dukun ya? Saya nggak mau jual. Nggak mau dijual, tapi Mau rumah... direnovasi kali. Nggak, dengerin dulu. Jadi itu rumah nggak mau dijual, nggak mau direnovasi. Saya datang ke Mbak Dukun ini mau bilang bahwa rumah saya angker. Banyak setan, banyak jin. Saya takut, bini saya juga takut. Gara-gara rumah itu angker. Rumah? Iya. Kenapa rumah? Ya, gue udah ngomong banyak-banyak. Angker, angker. Angker, angker. Ya, jadi rumah saya serem kalau malam, serem. Jadi rumah Opi banyak setan. Tuh dia. Bisa jadi. Sebab? Sebab yang setannya ini kamu. Ya. Opi yang setannya, jadi setan pada kumpul gitu. Masa gua ngomong. Maksud saya sekarang bagaimana cara... Setan mah, urusan setan mah ya. Kecil. Bisa, kecil, gampang. Kecil, gampang. Gampang, bisa. Setan. Lah iya. Kan ini ngomongin setan bukan ya. Ya ngomongin setan maksudnya Pak Dukun bisa ilangin. Kalau setan sebenarnya gampang. Iya, gimana Pak Dukun? Itu dari hati kita juga. Oh, setan dari hati Kalau kita ya? kita hanya berani, setan takut. Kalau kita berani, setan takut. Kalau kita hanya takut, Setan setan berani. berani. Oh, kalau kita berani, setan Dasarnya takut. setan tahu setan. Apa? Setan itu dari lepet. Lepet, dikeset, dalamnya ketan. Jadi itu setan. Tapi yang saya lihat bukan lepet, bukan lepet. Yang saya lihat itu benar-benar setan. Anunya bagaimana bentuknya? Putih, kadang-kadang bentuknya kayak perempuan, mukanya pucet. Oh, monyong. Nih, pocong. Nih, saya contohin. Nih, kadang-kadang dia suka jalan sendiri. Nih, jalan sendiri, suka-suka nih. Waktu malam suka gini nih. Kluk, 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 kluk. Bawa kunci. Bukan, ini contoh. Ini seolah-olah contoh. Ini seolah-olah pocong. Nih, nih. Kluk, kluk, kluk. Yang depan rumah saya. Pocong. Pocong. Jalan sendiri. Saya takut. Lah, dia jalan sendiri. Iya jalan sendiri. Lu takut? Saya takut. Lah, mengapa dia aja yang jalan sendiri nggak takut, kok lu yang takut? Lah, dia jalan sendiri kagak takut. Bukan maksud saya ngebilangin bagaimana caranya ngusir ini pocong.